الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم, хириял бусурбаби. Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъикӀлъаби рекьараб мугӀрул ракьалъул, кьуртӀа эхетарал гьал сугьабазул, саназ бахчун тараб доб тарихалъул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъикӀлъаби чвахулеб цо къулгӀаялъул, къилбалде вуссун суждаги гьабун, сапаралъ вахунев херав чиясул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъазе мустахӀикъав цо гӀалимасул, гӀелмуги гӀумруги дандеги бачун, гӀолилазе мисал толев чиясул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъалъан гӀезабураб гӀечол ахалъул, ахир хъулухъалъе вахъун чӀарасул, хадур рачӀунезе толеб ирсалъул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, гӀисинал тӀуралев цо тӀалибасул, тӀолабго ахазги гъуждузда баччун, гъаримазе рекӀел цӀайи бугесул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъикӀалъе батараб цо жавгьаралъул, жив ккурав, вохарав, тарав, гӀодарав, гӀад-хочӀи гьабурав, гъоркье вортарав? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, бечедаб ирс тарал дол умумузул, дозул сундукӀалъуб сокӀкӀун букӀараб никӀсияб нахърател батараб заман? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъикӀаб наслу кьураб кьолбол чагӀазул, кьурулъ законги чӀван, чӀел босун чӀарал, чӀараб бакӀ хисичӀел гӀолохъабазул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, лъикӀабщинаб чӀварал чӀанда чагӀазул, эзул чӀварал хъатаз гӀинкълъизарурал, гӀакъубазулъ тарал нилъер кӀудазул? Бокьиларищ лъазе лъикӀал гӀадамал, гӀумруялда баркат лъурал къоязул, элъие кьучӀ лъурал, Аллагьас кьурал нилъер шайихазул варисзабазул? Бокьани ралагье. Гьале нилъер бакӀ, гьунар бечелъараб, берцинлъи тараб. Бихьулищ хьиндал мегъ, магъил авал мечӀ, авал мажгит бараб ГӀусманил сверел. Бицун рагӀиялдаса бихьун лъикӀ-ян абула. Нилъ рилълъина гьесухъе. Рилълъунги щола, рекӀунги уна гьесухъе. Гьале кӀибикьулеб нухалъул рикьи. Цояб шагьра, цояб сухъмахъ. Эхетун вуго дун, хал гьабун вуго, хиялас ккун вуго, кинан дун инев. Гьеб бакӀалда цеве вачӀуна пикрабалъ живго ГӀусман-хӀажияв. Кинаб нухалъдай жив ине вукӀарав? Дир бакӀалда гӀурул рикьи гӀадал рикьалабазулъ живго вугони. Гьай-гьай, гьев инаан ГӀодоса. ГӀодоса лъелго вилълъун хьвадун ругьунав чи вугев. Гьесул тӀабигӀат-хасияталъулъ бессун буго гьеб. ГӀелму гӀадамасе шагьра нух гуро, щобал, гвендал, кӀкӀалал данчӀвала гӀемер. ГӀодоре рехула, эхеде уна, унтула, щокълъула, къан зазаз ккола. Заманаялъ щибго тӀаса бачуна, чаран гӀадин гӀадан рекӀинавула, рукӀкӀалабаз ккураб гьурмада жаниб гьайбатаб нуралъул дангъва бихьула. Гьале дун гьесул мина-къайялде гӀагарлъулев вуго. Дидаги рекъараблъун бихьана гьев арав, гьес хӀечӀчӀараб гьаб сухъмахъ нухдаса гьесухъе ине. Къелеса гӀалимчи ГӀусман-хӀажияв гьавуна гьитӀинабго Хьиндахъин абулеб, Къелдерил участкалда гьоркьобе унеб гьитӀинабго росулъ. Гьесул эмен ГӀабдукаримил гьитӀинав МухӀаммад вукӀана цӀаларав чи. ЦӀаларав чи вукӀана гьесул кӀудияв эмен ГӀабдукарим. Гьел рукӀана рацӀцӀадал оздензабазул тухумалъул наслабазул гӀадамал. Гьесул эменги эбелги бачун хъизан-рокъгун, жамагӀат гочунеб мехалъ, чачаназул ракьалде къокъине ккана. Дун гьавун вуго Чачаналда. Чачаналда рукӀун руго нилъерал Байтерекки Симсирикки абураб кӀибго росулъ. Байтерек абураб росулъ гьавун вуго дун. 1946-абилеб соналъул марталъ, 19-абилеб марталъ. Гьенив гьавун лъагӀел барабго, инсуца гьениса эхеде нух босун буго, чияр бакӀалда бокьунгутӀиялъ. Нуж дораса тӀадруссун нужерго ватӀаналде гочараб мехалъ, нужерго гӀагараб росулъейищ руссарал? Валлагь, руссун гьечӀо, ниж руссун руго тӀоцерес Гьумоде. Лъугьа, Гьумода бищун тӀарадаб бугеб росулъ. Бищун тӀарадаб бугеб росулъе. Дуре иналъе сабабги лъугьа дибир Пиркагъазлъунги вукӀун. Гьанже гъол Чачаналдаса эхеде гӀадамал гьукъулел рукӀун руго, риччай рукӀун гьечӀо. Гьанир ругецаги цинги гъодин гӀарз гьабулеб букӀун, лъоб цинги ракӀчӀараб бакӀ бугиналъ дибирасда божиялъ, досихъун бугеб ракӀбалъ гьурерс Гьумода рещтӀун ниж. Мун нужер хъизамалъул тӀоцевесев лъимерищ, ГӀусман-хӀажи? Дир эбелалъ руго, цоги эбелалъе гьавурав кӀудияв вацги вугоха, ГӀабдулла. ГӀусман-хӀажияв, тӀадруссун хадусала лъимерлъиялъул заманаялда жаниб захӀмат-къварилъиги гӀумруялда нужер рукъалъул тӀад бегун букӀарабищ? Яги гьанир щваралго нуж лъикӀаб ресалда гӀумруялдайищ рукӀарал? Валлагь, Гъира МухӀаммад, рукӀун гьечӀоха, эбелалъ абулаан, тӀоцебе сон кутакалда къварилъида анила, хасилалъ цинги термих абун доб боцӀи базе жо гьечӀолан термихе хьвадун, цинги Чачаналдаса бачӀараб цо ролъул мешок гьалъ бетӀер бахъанила жидеца. Цо кӀиго къалищали гуро гьаниги букӀинчӀого гьединан загӀиплъи букӀун буго тӀоцебесеб соналъ. ЗахӀматаб заман букӀана. Къварилъи къулчӀулеб заман букӀана. ГӀемераб бихьана, гӀемераб лъана. Ахиркъадги БетӀергьан Аллагьасул хӀукмуялдалъун, къадаралдалъун гьел тӀадруссана гӀагараб, гӀодобе рехун чӀунтараб росулъе, цӀидаса байбихьана росу гӀуцӀизе, магӀишат гьабизе. Гьеб киналъулго ургъелги дагь гьабун, ГӀусман-хӀажиясул инсуца вас гӀараблъаялда тӀадчӀей гьабизе тӀамула. ЦӀакъ гьитӀинго кӀвар гьабун тӀадчӀун вуго эмен, мун гьаб исламалде вукӀин, цинги хӀакъаб гьаб диналда вукӀине. Гъос тӀоцеве лъихъе цӀализе витӀарав? Гьанже гӀелму цӀалиялъул гъос дун тӀоцебе дарсизе вачана, рогъелда вукӀана ХӀажиясул МухӀаммадин абун цӀакъ хӀеренав лъикӀав гӀалимчи. Дир кӀудияв эбелалъул ваци кколаан гъов. Гьесухъе вачана тӀоцебе мухтасаралъул дарс лъезе. Цинги гьелдаса хадуб жинцаго малъана гьаниб рогъелда школа лъугӀизегӀан. Рогъелда букӀана анкьго сонил школа. Гьеб лъугӀизегӀан, цинги рокъо цӀализавунаха. Дай балъгоха гьанжер. БатӀаго цӀакъго-цӀакъ балъгоги букӀинищха, хутӀилищха дов рокъо бугелъун вужо. Ну, гӀадамазда цо-цо бихьулеб букӀун батилаха. Цо нухалъ родительский собраниялда гъос абун буго дир инсуда, дур гьав васасул цо батӀи-батӀиял суал раккулел ругила, дур гьав цӀакъ способный васги вугила, дуца гьав гӀадада хвезавугила, къваригӀичӀо малъунин абун, абун буго гъос инсуда. Гьав цинги асул лъикӀав, цинги хӀукуматалъул цӀаларав чи вахъине вугин, дуца цоги жо малъун гьав гӀадада хвезавугин абун. Гьединан малъанаха инсуца школа лъугӀизегӀан. Гьеб нухдаса гьеб байбихьи, гьеб авалалдасан ун бугоха дур букӀинесеб гӀумруялъул галаби, гьаб диналде галаби. Хадусала гъос мун къватӀивейищ витӀарав? Гьанжер школа лъугӀараб мехалъ, Хира МухӀаммад, росулъ цӀализе рес бугинчӀо. Росулъ чи толароан. Я росулъ тун ине кколаан, я колхозалъе, хъутаналде, бакӀбакӀалде хӀалтӀизе ине кколаан. Гьелцинги дун витӀана гъос Шурагьве. Шурагь вукӀана Кудалиса Рамазан МухӀаммадин абун, лъикӀав гӀалимчи вукӀана гьев. Цинги гӀемерал чи тӀад рещтӀунев, гӀемерав чиясул хӀажги тӀубалев чи ватана дида гьев. Гьанже гьесухъе дун витӀиялъе ккараб гӀиллаги гьабицине. Гъосул вас Рамазанин абун, вас вуго гъосул гьабсагӀаталъги бищун кӀудияв. Гъов вукӀана домаха заготовительлъун нилъер районалда гьаб квас-къехалъул хӀалтӀи гьабулев чи. Гъов рещтӀана дир имгӀаласда, ГӀабдулкарил МухӀаммадида. Гьанже нахъа абуна гъос дида рещтӀиналъе букӀараб гӀиллаги. Гъов жиндие гьанив унеб маха гъов даража тӀадегӀан гьабив МухӀаммад ГӀарифас щинаб росулъ гьалбал рихьизарун рукӀанила. Къелев щвараб махалъ мун ГӀабдулкаримилазда рещтӀинаб букӀан жинда гъос. Гьеб жо дида гьанже нахъа гурони лъачӀо, гьебги гьесул баракаталъ цинги, гьев васасулгун, гьев Рамазанилгун лъай-хъвай ккун, цинги дов имгӀаласулги дирги рукъ, нижерги рукъ данцун букӀаралъул, гьав дир эменги цӀаларав чи вукӀиналъ, гӀемераб хабар-чӀар кколаан гъозул, гьав васасулги дир инсулги. Илдасан лъана цинги, лъай-хъвай ккана гъов гьесул инсулгунги. Гьанже инсуца малъосарав чияс тӀокӀаб цинги гьаниб рос цӀализе гьабизе рес гьечӀеб маха, хъван кагъатгин витӀулев вуго дун гъосухъе, Шураве. Дуре Ташкенталде гӀебелде ура, муфтияс цӀализе чагӀи ритӀулел рагӀанила жинда, гьедин бакӀ щолищали цӀехезе, гьав васасе кумек гьабилан. Хъван букӀана кагъат. Гъосги цинги битӀараб катил рекъон инашха дунги вачун вилълъана гъов муфтиясухъе. ВукӀана Къарахъа МухӀаммад ХӀажиевин абун муфти вукӀана доб махалъ. Цинги гъос абунаха, гьанже гьеб кӀиго лъагӀелда гьоркьоб цо чи вугила гьенив вихьизавурав чиги, гьебги паланги тӀубан бугила, гьечӀила гьедин гьетӀизе ресина. Гьеб махалъ цинги гъос абуна дида гъов Лавазани МухӀаммадица, дуего бокьун жинда аскӀов чӀалихъин абун. Гьев цӀакъ вохун цинги инсуца гьеб рагӀи бищараб махалъ, гъос заман цӀан букӀана пуланаб махайин абун. Гъос заман щвезанго чӀечӀого гьал лъимал школалде ине байбихьараб заманалъ цинги дунги вачун эмен гъосухъе вилълъана. Гьедин ккана гьеб гьесухъ иналъул гӀилла. Гьенив цинги гьев Рамазан МухӀаммадица дун цинги жиндирго вас гьадин рокъов хьихьана. Вега-вахъиялъулъги, квана-гьекъеялъулъги лъагӀелалъ гьесул рокъов гьесул вас гьадин вукӀана дун. ЛъагӀел бан хадуса цинги дун цоги гьалмагъун данделъана гьесул рокъого. ГӀасаса МухӀаммад абун дир гӀелмуялъул цадахъ мушарик гьалмагъ вукӀана. Гьевгун данделъана дун, гъовги гьебго къагӀидаялъ гъов чи, Рамазан МухӀаммад гъодинан цӀарал кисаго лъалев чи вугелъул, гьедин лъай-хъвай ккун, гъосги цинги дунги вугилан инам, жиндихъ вачӀинамун абун, гъовги вачӀана гъове. Гьеб балда цинги данделъана гьез кӀиялго. Цинги гъов, гьеб данделъун хадуса цинги дица гьев ГӀаса МухӀаммадасан цӀаланаха. Гьанже ГӀаса МухӀаммад гӀемерго дидаса цеве арав чи ватана дида. Гьев ГӀаса МухӀаммадизеги бицинаха гьевги. Цинги мискинабго хизаналъул чиха, живго къадал устар, къед гьабун, рии-риидал къадал гьарун, хаса-хасалу цинги гьадинаб цо кив ватаниги реск бугеб бакӀалда цӀаларав чияс аскӀове ун, гӀелму цӀалулев вукӀун вуха гьав. Ахиралда гьав ккун вуго цинги гьел лъарагӀазул, Дургел росу бугев лъарагӀазул дибирасухъе. Гьениб лъара мацӀи лъан буго асда, гьесдасанги пайдаги щун буго асие. Цинги гьеле гьедин вукӀарав гьевгун данделъана дун гьенив. Гьелдаса нахъе дун цинги ГӀаса МухӀаммаддасан дарс цӀалулев вукӀана, ниж кӀиялго гьесул гъура квартиралъги рукӀана. Гьезан кӀудияб гӀемераб кумек нижее гьабурав чи вукӀана гьев Лавазани МухӀаммад. Гьениб банаха дица, 64-абилеб соналъ ун вукӀан дун гьениве, 67-абилеб соналде щвезегӀан гьеб бакӀалда гьесул рокъор рукӀана ниж. Армиялде ритӀулел рукӀарали доб заманалъ? Ва армиялде ахӀулеб заманги как раз дир Шура вугеб заман букӀана гьеб. Гьеле гьеб цӀалулеб мехалъ букӀараб? Гьеб заман букӀана гьанже гъо, васа нахъе вачӀиналде, вачӀинахъе вугеб заман букӀана ахӀулеб заман. Гьанже гьелдаса хадур ГьоцӀалъе ккана. ГьоцӀалъе ккелъе гӀилла бицине. Ниж гъура Шурар гьадин ругеб заманаялъ, ГӀасаса МухӀаммад ккун вукӀун вуго ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад абулев цӀаларав чиясухъе цо анлъго моцӀалъ, цо сезоналъ. Элъ цинги гъосда цӀакъ вичӀчӀун, ГӀаса МухӀаммад цӀакъ гӀадан хехго вичӀчӀулев чи вукӀана гъо. Гъосда гъосе цӀакъ вичӀчӀун вугоан гъо. Гъос цӀакъ бицунаан гьесул гӀемераб. Гъосул бицанихъа рокьи ккун букӀана дир гьев ХӀажияс МухӀаммадихъе. Гьев как раз гьев ХӀажияс МухӀаммад вачӀана, вац, гъове, Шураве. Цинги цо вацасул, жиндирго васасул, васасул цо бетӀералде жо бахун, гьев чи больницаялдалъун гьев лечить гьавизе инан вачӀана гъо. Цинги гьеб мехалъ гъос, гьев рещтӀинги гьабуна гъос бакълъун кӀудиясул гъуба. Цинги Гьимаха абуна гъос гьав МухӀаммадилла жиндихъа доб дав тухку ворчӀун вукӀанила, цо гьанже гъов васасул мадарги ккана жив гьанив вуссун, дав гьасе пайда гьабизе, гьасе дарс цӀализе гьанив чӀелин абун, абуна гъос гьимахалъ. Лъугьанаха гъов кӀудиясул гъурасанги, ГӀасан МухӀаммадаса дунги лъугьана сенги, нижедаса гьоркьов жавана бакълъа кӀудияв жугоги цадахъ цӀалдезе. МутагӀилзабилъун цинги нижеца гьесдаса цӀалана цинги гъоб Басилкул гӀайн, ФатхӀул Мубин. Гьеб как раз цӀалулеб заманаялъ вукӀана цин дун армиялда ахӀулев. Цо гьениб ккараб цо интересаб жогиха. Гьадин, дой нахъе ахӀулев вугелъул дун цо къалъ дарс цӀалулел рукӀана. Бакълъа кӀудиявги, ГӀасан МухӀаммадги, дунги, нижер дарс цӀалулев ХӀажас МухӀаммадги. Дарс цӀалул гьадин тӀехьалде балагьун вугелъул чи, тӀадеги ворхун, ачайги тӀай рахъун, абулев вуго ХӀажас МухӀаммадица: «РачӀайилан нилъеца гьав ГӀусман армиялде витӀичӀого тезе хӀукму гьабизейин», – абун. РачӀайилан хан абуна бакълъа кӀудиясги. Гьабунилаха нилъеца хӀукму гьев витӀичӀого тезе. БатӀаго нилъеца гьабураб хӀукму хвезабулев чи щивилев вукӀинин абунги абуна ас. Нахъе ашкаби ран, цин дарс цӀализе лъугьана. Дида гъов махсарин ккун бана гъов махалъ. ГӀажаибго витӀичӀо гьадин Аллагьасе багьалде. ВитӀичӀоха. Щиб-щибги жо багьанадеги ккун, инчӀого хутӀана. ХутӀана, инчӀого хутӀана. Гьебги инчӀого хутӀиги жеги, военный отчеталъ вахъараб хӀукмуги гьаб хутӀана хутӀизеги. Дица гьабураб щибниги я кьураб дашбаш, гьеб жеги, щибниги гьеб жеги букӀинчӀо. Гьеб гӀемер ккараб жо нилъее бицун щайха, гьесул хӀукмалъ хутӀана факъир. ХӀасил. Гъобаса цӀалин лъугӀун хадубги муцинги гьоцӀалъеги. Гьанже гъос абуна цинги, нужего бокьани жан гьоцӀалъе рачӀайин абуна цинги гъос. Ва эб гъос абураб мах инарищха цинги, дуре ниж кӀочанаха дуре, дунги, ГӀасан МухӀаммадги, нижеса цоги кӀигоги вукӀана, СагӀаду-хӀажиги кӀудияв, бакълъа кӀудиясул васги вукӀана, рещтӀана цинги дура. Дура хӀалтӀи гьечӀо чи бегьуларелъул тӀоцере ниж заводалде лъугьана хӀалтӀизе, хадуб гъосин къед гьабула, къадахъаби хӀана гъовни, къадахъан вукӀаралъул дунги цинги къадахъанги хӀана, цадахъ вукӀана гъосда цо дагьаб заманаялъ. Хадуб дун, дова комбинат букӀана, художественный комбинатин абун гьаб, цветный металлалъул гӀарцул жоялъул къайцӀа гьабул артель, дуе лъугьана цин дун хӀалтӀизе. Гьеб къад-къад хӀалтӀизеги хӀалтӀун, къаси-къаси дарс цӀализеги ун, гьеб бакӀалда цинги нижеца щугогӀанасеб сон бана цинги. Гьеб основной бищунго гӀелмуялъе толчок щвараб цинги дир гьеб ураб бакӀ гьеб ГьоцӀалъ буго гьеб. Гьенив иналдеги цо гьоркьоса дун цо Хвартиколги бараха дица цо дагьаб заман. Гъваги гӀалимчи. Ва вукӀана, лъикӀав гӀалимчи вукӀана АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадин абун. Гъосул гъуба балъго вукӀана дун лъиданиги лъачӀогун. Вацасдасан лъазе биччачӀо гъос, хъизаналдаги жинда гурун тӀагу чиясда лъазеги биччачӀогун. Цинги гӀемер махав вукӀине рес букӀинчӀо гъоба, гъосул условияги батун букӀинчӀоха. Гьеб дагьаб заман гьенибги бана дица, амма гьениб жаниб чӀун цӀалараб жо гьабсагӀаталъги батӀабизе лъалеб хӀал бугоха, гьаб жаниб чӀун цӀалараб жо батӀияб букӀине буго. Гьесул чӀужуги СагӀадатин абун йикӀана, аварагасул наслуялъин абулей гӀадан. Цинги Шамил имамас хъвараб кагъатги букӀан, гьезул гъоме гьа гӀадамал гьалила бацӀцӀад наслуял чагӀи ругила, гьазул цинги адаб-хатирги гьабизе ккелила, гьазе кколеб пай-алъул жаги кьейин абун хъвараб кагъатги буго, гьаниб дагьица яхъана гьей гӀадан. Кинан букӀаниги доб мехалда халкъалда гьоркьоб къанагӀатаб жо букӀана гӀараб лъазаби, Къуръан цӀали, как бай, гӀелму тӀалаб гьаби. Балъго гьабулаан. БатӀиял бакӀазде гӀадамазухъе цӀализе кколаан. Гьедин ана ГӀусманги, гӀадада чӀечӀого инсуца витӀун, Къарахъе ва цоги-цоги бакӀалде цӀализе. Хадув гӀолохъанчи гӀураб заманаялда, цӀалулеб заманаялдаго, гьес байбихьула батӀи-батӀиял тӀагӀелазда жиндирго махщел камил гьабизе. ГӀарцул тӀагӀелалда, цӀулал махщалида, махул къебелъуда, кверазда пинкьал рахъун, макьу тун, свак тун, гьеб хӀалтӀиги нухда бачуна гьес. ГӀусман-хӀажи, рокъов гьанив хасго магӀарухъ, гьадинаб бакӀалда газ гуреб, цинги жужасул рокъов, цинги шагьаралда гӀадинал лъикӀа-лъикӀал условияби, санагӀатал ресал гьечӀеб бакӀ буго аб. Гьанив цохӀо диналъул тӀад чӀун, цинги гӀелмуялда тӀад чӀун, рачӀарал чагӀи лъимал цӀализарун гуреги, рукъалъул хӀалтӀи камун, цинги гьадинаб эркенаб заманаялда Батулищ дуда гьабизе жо гуреб? Дунде тӀаде вуссун вукӀуна, ГӀусман ГӀалиевна. Гьанже, Хира МухӀаммад, дун вуго махщалчи. Дун цинги дуца дида абулеб букӀинчӀищха, мун хъулухъ-мулухъалде лъугьинчӀин абун, хъулухъалде лъугьун, хъулухъги дие щиб щвезе букӀараб тӀалаб гьабунги. Дун махщалда, Аллагьас дие махщел кьуна. Дица гьеб гӀемер батӀа-батӀа гьабуна гьабизе, гьабичӀо хутӀараб махщел лъаларо дида. Хьитазул дица гьабуна, цо заман хьита гьарулев вукӀан дун, умумузулго махщел букӀаралъул гъоб. Цинги маххул дица гьабуна, чердакал гьари, гьелда цогидаб. Цинги сварка, отоплениеби гьаруна. Цинги пахьул гьедин гӀиси-бикъин гьебцин дица гьабичӀо тараб махщел лъаларо дида. Гьел гӀарцул устараз гьел гьебги, гьезуги, ва вукӀаралъул гьебги, дамакъа гьебги гьабуна васа ун хадусаги. Гьелцинги дун махщел бугев чи вугиналъ, дун чӀун хутӀуларо. Дихъе гьудуб къачӀазе, гьаб гьабизе, доб гьабизин абун, варчӀун чагӀи камуларо. Дица кӀудияб талихӀлъун рикӀкӀула, Аллагьасе реццги гьабула гьесухъ. ГӀелму цӀализе щведал. Щиб жо бицинеб мутагӀалимас жиндир гӀелмудул устарасул хӀакъалъулъ? ГӀали асхӀабас, каррамаллагьу важгьагьу, абун бугелъул, цо гӀелмудул хӀарф жинда малъарав чиясул дун лагъ вугин абун. Гьесие къимат кьезеги, гьесул бицинеги, гьесда рекъараб хӀалалъ бицинеги дида битӀун абунин лъаларо. Щив чи гьев кколевали, щив чи гьев вугевали лъазе бокьарас, бичӀчӀизе бокьарас пикру гьабизе бегьила. Лъихъ гьев цӀаларавалиги, лъидасан гьесие тарбия щварабалиги. ГьоцӀалъа ХӀажасул МухӀаммад гӀадинав, БетӀидиса кӀудияв чи гӀадинав, Бакълъа кӀудияв гӀадинав, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьел чагӀазухъ гӀелмуги цӀаларав, гьел чагӀазасан тарбияги щварав чиясул хӀакъалъулъ щиб жо абилеб дица? Гьес дуниялалъул хӀалтӀи гьабун, ахират кӀолъун течӀо. Кири щолеб бакӀ балагьун, кивего кӀанцӀун ватана гьев. Ятимазе квер бакъун, къваригӀаразе хӀалае ватун, гӀордаса кьолъун кьурулъа нух бахъун, маххул печ гьабун, цогиялъе кумек гьабун, бачана гьес жиндирго гӀолохъанаб гӀумруялъул санал. Гьабуна росулъа жиндирго тухумалда жаниса ригьин-цӀа, руго берцинаб, баракатаб, магӀнаяб наслу, васалгун ясал. Буго гьесул гӀумруги, яшавги гӀагараб росулъ жаниб. Лъимерлъи лъимадул гӀадаб букӀараб, рекӀелъ ургъел гуреб, авал гӀолареб. Инсуца хӀаязда гьоркьоса вачун, нартил чирахалъулъ цӀализавулев. ЦӀалуда тӀад чӀараб, тӀокъокь ракӀ щвараб, школа лъугӀизе замана щвараб, магӀишат загӀипаб, гӀумру разияб, гӀадамаз рукъ-бакьулъ цӀа кан бакулеб, инсуца малъараб босизе кколеб, эбелалъул бухӀи бичӀчӀизе кӀолеб, гӀун вугилан абун гӀияда цеве гӀедал кӀудиябги гьабизе кколеб. ГӀусман ХӀажияв, доб дур гӀолохъанлъиялда заманаялда халкъалъ гӀадамаз жодор-жодор лъималазе лъикӀа-лъикӀал цӀалулел бакӀал, цӀалун хадур лъикӀа-лъикӀал идарабазда хӀалтӀизе бакӀал, санагӀат бугел, ресал ругел бакӀал балагьулел, хъирщулел рукӀун руго. Дур гьадин пикру гьабураб мехалъ, цо гьаб хӀукуматалъул цӀалиялдеги вуссунев чӀван мун. Гьелдаго цадахъ хъулухъалдаги, гьаб хӀукуматалъул хъулухъаздаги мун хӀалтӀун гьечӀо. Элъие гьеб цӀаличӀогоги хутӀиялъе, гьел хъулухъал тӀалаб гьабичӀого рукӀиналъеги, цинги инсул щиб гӀиллагӀаги букӀараб, щиб сабаблъун ккараб мун гьаб исламалде доб заманаялъ кутакалда тӀибитӀун букӀараб, кутакалда кӀвар кьун букӀараб динги букӀинчӀо нилъер гьаниб. Доб букӀана балъго гьабулеб, цинги гӀадамазда тӀатун гьабулеб, бихьизабун гьабулеб, рагӀизабун гьабулеб букӀинчӀо доб заманаялда. Щиб сабаблъун ккараб мун гьаб исламалде жан? Хира МухӀаммад, гьаб чӀаголъи кинабго дун вуго, дун вукӀинан гӀадада хварав чилъун, гьагъав эмен нахъ винчӀанани. Гьав инсул чӀаголъиялъ ккараб жо буго дир гьаб. Инсуе щибниги гьаб дуниялалъул, гьеб цинги боцӀиялъул я хъулухъалъул кӀвар бугев чи ватичӀого, гьецӀаб диналъул гуронани. Гьелъ гъос цинги гьитӀинаб къоялдаса нахъе жиндаса бажарараб къагӀидалъ дун гьеб гьаб динияб гӀелмуялда хурхинавуна. Гъос рокъовищ мун тӀоцебе цӀализавурав? ТӀоцебего дун, дидаго цӀакъ дагьаб гурин лъаларо, дида кӀалъазе лъаралдаса нахъе гъос дида Къуръан малъун буго, хъвай-хъвай гьечӀого гьадинго рекӀехъе. Гъов вукӀана хьитазул хӀалтӀи гьабулев гӀодов вукӀун, рокъов хӀалтӀулев чи, гьелъ гъосул цинги ресги букӀун, гъос жинцаго абун, дида абизабун, ва шамсилде щвезегӀан цинги рекӀехъе малъун буго гъос дида Къуръан. Гьелдаса нахъе байбихьана хъвай-хъвай гӀадалъун малъизе. Гьеле гьеб мех лъала дида гьеб хъвай-хъвай гӀадалъун малъулеб мех. Гьаб цинги гьаб рекӀехъе малъулеб мех цӀакъ дагьаб гурин лъаларо. Росу тезе ккараб, замана щвараб. Шагьаралде вахъун цӀализе ккараб. ЦӀаларал чагӀахъ ун инсул лъай-хъваяз лъикӀал гӀадамазде гӀагар гьавураб. Хъизан гьаби, рукъ-бакӀ, магӀишат гӀуцӀи. Доб заманаялда ригьин цӀа гьабулеб мехалъ, бертин гьабулеб мехалъ, гьаниб кьелеб гуребги, батӀи-батӀиял бакӀаздаги зурма-къалиги кьабун, цинги бачун, субхӀатги, гьекъолеб жоги цебе лъун, гьарун цинги гьединал гьарай-гьураял, цинги кӀуди-кӀудиял ахӀи-хӀуралги, тӀолго сверухъ ругелщинал гӀадамалги ахӀун, кӀудиял гьадинал бертаби тӀоритӀулеб заман букӀана. Додин гьабичӀунани гӀадамаз цинги гӀайиб чӀвалеб, цинги тӀаса хабар лъугӀулареб додинаб заманги букӀун буго. Дур инсуда дуе ригьин цӀа кинаб къагӀидаялъ гьабураб? Кинаб къагӀидаялъ эб араб? Элъулги цо дагьаб цо бокьилаан дуца бицинеха. Хира МухӀаммад, букӀана валлагь, гьекъоларев чи хӀалев вугинчӀо. Мун бихьинчи гурищин абулаан. Инжит гьавулаан гьекъоларев чи. Щибха гъозда? Цинги гьанже абизе бегьула, кьелеб жаниб гьекъоларев чиго вукӀун ватиларин, цо дир имам ватани гурони. ГьедигӀан цӀакъ букӀана гьеб жо абун. Гьанже гъоб дир бертиналъе, гьанже кинав ничас гьабулеб бугелъул гӀадат хисаби цӀа захӀматлъулев гӀадамазе. Инсуца гьабичӀо. Гьекъолеб жо гьабичӀо. Цинги, ну, кьурди хат букӀана. Цинги инсуца гьабичӀони щиб доб? Дир инсул вацгӀал вукӀана ГӀабдуррахӀман абун, ГӀабдуразакъил ГӀабдуррахӀман абун. Дос гьабун буго чӀагӀа. Гьанже гъол дура берталъ ругел гӀадамазе лъин кьолеб бугиланги абун, ведраги босун, гьаниса кружкаялъ, ведраса кружкаялъ кьолеб букӀана добха. Гъоб чӀагӀайилан ккечӀо букӀинаха. Дида рагӀулеб абулеб цояс, цоца баракаталъе гьабги букӀине кколин абун. Гьединаб пикру букӀана гӀадамазул. Цоца баракаталъе гьабги букӀине кколин. ГӀайиб чӀвалел, хабар бицун чи доб заман рукӀун ратила? ТӀатун, инсуда тӀатун гӀайиб чӀвалев чиги вукӀун ватиларо. Гьеб инсуда гӀайиб чӀвали. Досаса хӀинкъун бахчун гурони гьекъолеб кӀолеб букӀинчӀо гъозда. Гьанже цӀакъ лъикӀ буго, гьанже доб гӀемер дагьлъана, дол гьекъолел чагӀи дагьлъана кутакалда. Гъоб дица гъоб щайха гъоб суал кьолеб букӀараб, ГӀусман-хӀажи. Жакъа дол мунагьал чураял умумузго гьабулел гӀадинан, гъура эхерехун шагьараздаги, гӀатӀиракьалдаги гьал мавлидал ахӀун, мавлидал гьарун, хӀарамаб гьукъараб гьабичӀого тун, хӀалалаб, гьаб жо гьабизе бегьилин абун нилъеда гӀалимзабаз малъараб, абураб къагӀидаялъ нухда рачун руго гьал ригьин-цӀаял гьабулел. Щай? Щайгурелъул цо рахъалъ баракат букӀин, баракатаб наслу кьезе, иман щулияб наслу кьезе, магӀна-гӀин бугеб наслу букӀине. КӀиабилебги цо дагьаб гьаба чӀвай-хвелал кколел руго, къварил гьечӀел жал кколел руго ригьин-цӀабазда. Нилъер яцал хӀакъир гьарулел жал кколел руго, улбул хӀакъир гьарулел жо букӀунеб буго. Цояс бицунелъухъ цояв гӀенеккулев гьечӀо. Элъги долъги додинабцинги хъублъиги, додинабцинги жоги букӀинчӀого букӀине, лъикӀаб наслу букӀиналъе ккола, лъикӀаб баракатаб наслу букӀиналъе ккола гьадинал мавлидал, гьадинал бертаби тӀоритӀулел руго эхерехунги. Гьанибги къелерги батила гъодинабго щун гӀадамазухъе. гъуди-гъудинал бертаби тӀеритӀиялъе гӀакълу-тадбир? АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Гьанжер абизеги, абизе абуни бегьила, тӀубанго лъугӀайн абун абизе бегьила, цӀакъ насосо бахша-бакъун гьабуни гурони, гъобги цӀакъ ламусго. Цинги къватӀиб бахъизе нечон гурони гьабизе кӀолечӀо гъоб къотӀ букӀараб къайда гьанже. Гъоб сверана. Я васха, Хира МухӀаммад, гъоб нилъер кӀудияб даранин абуна нилъеца гъоб хъизан гьабиялда. Хъизан гьабулеб махалъги гьабунани гъоб, Аллагьасе бокьуларищинаб, Аллагьасул ццин бахъулищинаб жо. Вас гьавураб махалъги гьабунани гъобгощинаб жо. Гъол лъимал лъикӀал кин вас тунел гъол? Дида лъала, мунагьал чурагин, Гьоко ГӀумарин вукӀана гьанив лесник, ГьентӀаса. Гъос абулеб букӀана, жидер гьедалъила эбел-эмен разиял лъимал цохӀо ТӀидиса ХӀасан-ХӀусейн ратани гурони гьечӀинав. Гьединан эбел-эмен разиял лъимал лъугьинищ гъол разилъулеб кьучӀ гъоз лъечӀеб мах. Гьедин букӀана хали, хун ине букӀана тӀубан. ГӀадамаздаса тӀун тӀувазе кӀвечӀо. ТӀубан росуги тун, колода чӀечӀо. Ахират рехун тун дуниял кквечӀо, камун БетӀергьанас къватӀив хутӀичӀо. Гьекъолеб сси бугеб свералабазги сури гуреб рекӀелъ тӀокӀаб бакӀ кквечӀо. Ихтилат-кепалъул компаниязги кодоб босун тӀагӀам босизе лъачӀо. ЛъикӀабилан ккараб квеша бихьана, кутак гьабин тараб тоха батана, Аллагь данде чӀараб чӀегӀер бихьана, чӀукӀнабаз беццараб сурукълъун ккана. Эндил, мун гьаб нилъер ракьги гьаб ватӀанги тун рикӀкӀад вугев чи вуго. Дурго бизнес буго. Дурго гьабулеб кутакалда хӀалтӀи буго. РегӀун вукӀунеб батиларо, заман букӀунеб батиларо. КигӀан урхъун вугонаниги, росулъе щвезе, тӀадвуссине, гьаб бакӀалде вачӀине. Кин букӀаниги заманги батулеб буго дуда. Цо-цо ургъизе, дандбазе, цинги цо-цо вихьизе гьав ГӀусман-хӀажиясухъе щолев мун. Дида лъала дур ракӀ бугев чи вуго гьав. Бокьилаан дуца дурго гӀумруялъулгун, асулгун ккараб дандчӀваялъулги, асул хӀакъалъулъги дагьаб калам загьир гьабизе. Дун гьитӀинаб къоялъ 10 класс лъугӀун хадув, институталда цӀализе арав чи, пуланаб къоялъ, ункъабилеб курсалда вугеб мехалда, росулъе щвана цо къварилъи ккун. ГьитӀинав чи, гъоб заманалда дица школа лъугӀараб мехалда гъоб как-диналъул гьедигӀан цо кӀудияб кӀварги букӀинчӀо, кӀудияв эбелалъ инсуца абулеб букӀана базе кколин абун, гъоб къварилъи ккун росулъ щвараб мехалъ, къаде какги ахӀун, годекӀани цохӀо дун хутӀана. Гьеб заманалда дида дирго сипат бихьулеб букӀана, гъобалаца тӀадеги вахун, кӀудияв инсуда гьарана дида как малъин абун. Дица бакъанил как базе какги лъазабун, бакъанил как базе жамагӀаталда хадув мажгиталда вахана. Гъобго къоялъ. Гьелдаса нахъе кӀудияб хӀатият, ракӀ тӀамана дир исламияб диналде как базе. Гьедин цӀакъ адаб цӀунун, ГӀусман-хӀажиясул цинги гьесда тӀаде ине кӀоларого, намуслъун вукӀунаан дун, гьитӀинав чи. Гьедин гьасул цӀаларал гьитӀинал гӀолохъабиздахун цо лъай-хъвай гьабун, кӀалъаби-лъай гьабураго, гьез кин лъачӀого дун гьев чиясда аскӀове щвезавуна. Амма гӀумруялъул рахъалъ, гӀамалалъулги, гӀамал гьитӀинав чи вуго дун, амма дидаса гьитӀинав гьев гӀалимчи ватидал дир кутакалда ракӀ буххана. Гьелдаса нахъе, гьеб къоялдаса нахъе дица ГӀусман-хӀажиясулгун бухьен кутакалда щула гьабуна. Гьесда дандбан гурони, гьабулеб-толеб, кӀвар бугеб, кӀудияб хӀалтӀи-пиша бугони, гьесда дандбан гурони дица гьеб жо гьабуларо. Гьелъул кӀудияб баракатги щола. Гьедин дун гӀенеккараб мехалъ, балагьараб мехалъ, гьаб лъабго-ункъо къо буго дун щун Россиялдаса, дир кӀудияв вац вуго дова жив тавулев. Цо къоялъ радал дида абулеб буго дир кӀудияв вацас. Дир вацила, дица гӀемераб хал-ча гьабулеб бугила гьаб Дагъистаналъулги, гьаб районалъулги, гьаб нилъер Къелдери тӀалъиялъулги. Гьадин балагьараб мехалда нилъер Къелдерида жаниса къанагӀатги тохаб хабар къватӀиб бачӀунеб гьечӀила. Гьеб киналъулго баракат батилаха нилъее гьаб исламияб диналъулги, гьелъе кьучӀ лъурав гӀалимчи ГӀусман-хӀажиясулгин абун, ну, уже кинавниги чиясул рокӀелъе жанибе босун, щула гьабун щун буго гъоб жо. Гьедин гьаб тӀубараб Къелдерил тӀалъиялдаги, районалдаги, Дагъистаналда гьесул рахъалъ бугеб баракат, гьитӀинабго гьелъул баракат диеги щвана, гьелдаса вохун, Аллагьасе шукру гьабулев жибго къоялъ вукӀуна хадур. Гьале эхеде вачӀунагоги салам кьун тӀаде щола, эхеве унаго гьасул квер босичӀого сапаралъ къватӀив вахунаро дун. ГӀелмуялда тӀадчӀей. Чидахъе росабалъе хьвадун гьеб тӀалаб гьаби. Дицагоги суал кьуна инсуе гьадинанха. Эмен, гьаб нилъер гьаниб къелар гӀезегӀан цӀаларал чагӀи рукӀун руго. Дур кӀудияв эменги батӀаго цӀаларав чи вукӀун гьечӀо. Гьаб нилъер лъаб хутӀиялъе, гьаб нилъ гьаб гьадинаб диналде, гьаб баракаталъе гӀилла щибдай букӀанин абун. Гъос абуна гьадинан. Гъов жиндир инсул цо кӀиго васгӀал хун рукӀуна вабаалъ. ХважагьмаГи ГӀусмангин абун ккола дос, кӀиялго чагӀи хун рукӀуна вабаалъ. Гъол хвараб мехалъ гъол чуризе гъол росдал дибир рилълъун гьечӀо. Гъол унти бахинин хӀинкъун ратила хавги. Цинги ас жинца чуризе ккун руго. Ав лъаларо чи цинги, гӀезегӀан гӀакъуба бихьун васа, дове ккарун, гьикъизе вачӀун, нахъе дове ун гьагъаб къайдалъ вукӀун вуго чурулевха. Гьиммаха къотӀи гьамугъу кӀудияв инсуца, ункъо вас вугила жиндир, цо гьай цӀале чӀве теларин абун. Гьеб къотӀи цинги гъос тӀаде босун тӀубазабун буго кӀудияв инсуца. Гъос бакӀ-бакӀалде цӀализе ав кьун, цадахъ жив кӀун дова хӀалтӀун, гъо лъикӀав кидал устар вукӀана гъо. Гьеб цинги цӀар рагӀаравха устар вукӀана гъо, гьедин бакӀ-бакӀалде ун, гъо хӀалтӀи гьабун, гъо вас цӀализавун. Гьеб жо цо. Цойгиги гьадинаб жо доб заманалъ ХӀасан устарасул муридзаби гьаниб къелер рагӀичӀого рукӀарал ващего. Гьеб дир кӀудияв эменцинги гъов кидалда устарги вукӀун, доб заманалъ рокъор хӀалтӀизе толел рукӀун гьечӀо кустарникални абун, артелалда хӀалтӀизе дов КъахӀив ине ккун вуго. Ма КъахӀив армаха дов ХӀасан устарасе тӀаде ун досул муридлъун лъугьун вуго. Гьеб гьелъул баракатги хӀакъаб букӀинаш гъоба. Гьединаб буго гьелъе дида лъалеб гьасда гӀилла. Гъов цинги 70 соналъ ахиралда гъов накъулъана гъов. Гьажасна накъулъана, дир эменги гъовги цо моцӀ бана гьоркьоб. ШагӀбан моцӀалъ дир эмен хвана, цинги Рамазан моцӀалъул хакарас ахираб анцӀилъ гъовги хвана цинги. Гьелдаса хадуб цинги дица цӀализе, цӀалана хутӀараб жо, дир ГӀасан МухӀаммадил тӀубан букӀана цӀалулеб жо, дир гӀезегӀан хутӀун букӀана. Дир цинги дица ХӀасан МухӀаммадасан цӀалана хутӀараб. Гъоб цӀалиялъеги гъосда абун буго ХӀажас МухӀаммадица, гьадинан ха, жинца нахъа бицана дида. Валлагьила, жинда ракӀалда букӀанила гьав ГӀусманилги цӀалиялъ рагӀалде бахъинабизе, гьанже гьелъие жиндир ажал букӀун гьечӀилаха, дуца гьасда хутӀаралъун жо берцинго малъин абулин жинда гъос. Жуго ХӀажас МухӀаммад гӀелмуялда ижаза бугев чи вукӀун вуго. Гьенги, гьелдаса хадуб цинги ГӀасан МухӀаммадасан цӀалана дица, кин цӀалараб абунани, цин гъова цо дама гьоцӀалъго вукӀан дун, гъохун хадусаги, цо лъагӀел хадур гъова чӀана дун, гъоваса хьвадулаан Шураве дарс цӀализе. Гъоваса цинги эхеде вачӀине ккана дун, тезе ккана гъоб бакӀги, цӀакъ лъикӀал чагӀи рукӀана гьев цӀалха. Кутакалда цинги лъикӀал гӀадамал ратана гьел. Гьенисан нахъе ине инароан дун, гъо, эмен хвараб мехалъ цинги гьанир гӀисинал лъималги рукӀун, эбелги цохӀого тун азие пугьараб кумек гьабичӀого цинги гьанир инчӀо гӀели хӀалгунчӀо дир. Элъ цинги эхеде вилълъана вас. Гьанисан хьвадулаан цин дарс цӀализе Буйнакскиялде. Транспортги, грузовой машина, шани эл рукӀана хатӀуба жо букӀинчӀо, гьебги Дагъистаназулъ машина рукӀана эхеде хьвадулел. Гьенги тӀадехун жинав вилълъунги ун, васа машина голосовать гьабун ккун гьедин унаан, 10 къо балаан, 15 балаан, моцӀги балаан цо-цо нухалъ гъоба. Цинги моцӀи гӀура гӀадин дарс цӀалун эхедеги вилълъун, гьединан цӀалдана гъосасан. Ахиралдасанги гъоги унтана. Дарс цӀализе бегьулареб, бажарулареб унти бачӀана цо гьоркьоса гъосде. Гьебмехалсанги, гьебмехалъ хутӀаралъун жоялъул букӀанасанги дида ургъел, дун вилълъансанги, лъахъа ХӀамзат устарасухъе вилълъан дун, гьадин муха, устар, иш щибда гьабила, кивда инна абун. Гъос ишара гьабунасанги, гъо тӀиде вугила лъикӀав гӀалимчи, цинги досихъун лъикӀила мунна. Гьумаха гъосухъ изну витӀун мунчӀо, Ирмахали МухӀаммадихъаха. Аммаха гъове инеги букӀанасанги цо гӀилла къваригӀун, бокьухъе ине бегьуларелъулха. Гьанив, нилъер гьанив вукӀана гъозул гъваса ГӀали-хӀажи абун главврач. Гъосе къваригӀана рукъда къачӀазе гъура. Цинги гьав дир гьав имгӀал Асадуллагь вачӀун вукӀуна гъав гьаг устар рукӀаралъул. Цинги гъоб гьадин къваригӀун абун, ас амуго жив регӀуларин ГӀусманачин абун. ЦӀа данде ккан дие гъоб цин гъосул рукъда къачӀазин абун, хӀисаб багьанаги бачуна гъуве. Ва цинги гъосаса цӀалана хутӀаралъун вужуд. Гъосаса рагӀалде бахъинабуна ахирисеб жалал. Ва гъосул рукъда лъугьун хадусаги цоги лъиял чердакал гьарун, цоясинги щищун ижа хӀалтӀи гьабун, гьеб хӀалтӀиги букӀан дие ва кияматлъаниги. Цинги гьеб ахиралде дургъ щварма гъосухъ изнуги кьуна цинги. Амма хадуги вачӀинавилан гъоснеха, гьаниб тӀокӀ кӀвеларин вачӀинавуна цо гъосда. Гьеб ккана дир цӀалиялъулха. РагӀизеги рихьизеги рокьула. ЛъикӀал чагӀи, лъикӀаб калам, жакъа къваридаб захӀматаб заманалда дасулги дав гӀадасулги рагӀиги, гӀакълуги, пикруги босизе рекъараб букӀина наслабазда. КӀудияв чиясул рагӀи гӀин тӀамичӀони гӀоцӀолъ хӀетӀ кӀутӀуларин абе буго умумузул. Жигар бахъе, дир гьудулзаби. ЛъикӀаб нухдаса, битӀараб нухдаса ине. Херазул адаб-хӀурмат гӀолохъабаз гьабуни, гӀумругун ризкъиялда гьарзаяб баркат лъела. Лъималазе тарбия чӀахӀиязул бугони, ХӀабибасул нух гурал муъминзаби рукӀина. Гьединго вукӀана гьанив бергьарав Сомодаса Теручи Сомодия. Гьединго цоги росабалъ, масала, дица кихӀиназего цӀар бицинчӀониги, цӀакъго-цӀакъ щиб гьаб, масала, цохӀосул ругъелда рикӀкӀунев, унго-унголъун щиб гьавулев, ичӀгониги дибир рукӀана: МахӀила дибир, Сайпула дибир, Сибогьи, Чайдасул Хира МухӀаммад. Цинги гьединго живго, масала, Сомодаса ХӀасан, ХӀесул ГӀали ХӀажияв. Цингиги гьединго живго ГӀусман ХӀажиясул эмен ГӀабдулкарим, кӀудияв эмен ГӀабдулкарим, кутакалда цӀаларав чи вукӀана. ГӀабдулкаримил вас ГьитӀина МухӀаммад, ГӀусман ХӀажиясул эмен, бергьарав лъикӀав цӀаларав чи вукӀана. Так что дица абила, жо гуреб бакӀалда бижараб тӀехь гуро ГӀусман ХӀажияв. Гьесул цӀакъ кутакалда гъваридаб кьибил наслу бугев чи вуго. Гьев живго гьабсагӀаталда абизе бегьула къелдерил рухӀияв цевехъан вугин абун. ГӀелмуялъе гьесие къимат кьолеб даражаялъул чи дун гуро. Гьеб кьела гӀалимзабаз. Дица гӀицӀго абила гьесул хӀакъалъулъ, гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалъе, гьединго гьаб къелдери гьес щиб гьабулеб бугеб гьеб рухӀияб цебетӀей букӀиналъе. ШаригӀаталъ гурони инсанги гьавуларо, Аллагьасул нух тарав талихӀ кьун вохул гьав. ТӀарикъаталъ гурони батӀинги къачӀаларо, батӀин бацӀцӀалъичӀесул суфиги лъугьунаро. Суфизабазул матӀлуб БетӀергьан лъайи буго. БетӀергьанго лъаларев лагъ вукӀине рес гьечӀо. Лагълъи гьабизе ккани, магӀбуд лъайи шартӀ буго. ШартӀ гьечӀони гӀибадат гӀадада хвараб буго. ГӀадада холеб гӀамал гӀакъилас гьабиларо. ГӀакълугӀан къимат тӀокӀаб жавгьарги бижун гьечӀо. Жагьлуялъе гӀиллалъун гӀакълу дагьлъи букӀуна, гӀакълу бергьани жагьлу къунжиго нахъе уна. Гьел рагӀаби руго ЧӀикӀаса кӀудиясул, СагӀид-афандияс хъварал. БатӀи-батӀиял пикраби руго тӀарикъаталда тӀасан. БатӀи-батӀиял бахӀсал гьарулел руго. Цинги бокьилаан ГӀусман ХӀажияв, жакъа тӀарикъат нилъер Дагъистаналда гьарзаго тӀибитӀун буго, тӀибитӀулебги буго, наслабаз босулебги буго. Пайда бугищ нилъер халкъалъе тӀарикъаталдаса? Бокьилаан дуца гьеб тӀарикъаталъул, гьеб гӀелмуялъул, гьеб рахъалъулги дагьаб калам гьабизе. Валлагь, Аллагьасе кӀудияб алхӀамдулиллагь, шукру, жеца цо хали гьеб нилъер гьаниб, гьеб хӀакъикъияб гьеб нух хутӀи, бераб бакӀалда гьечӀеб, бераб бакӀалда тӀагӀараб, гӀужко цинги хвали гьадин, цинги хӀакъикъиял гурел чагӀи ратулел руго гӀемериселги. Нилъер гьаниб гьеб букӀин кӀудияблъун нигӀмат буго нилъер Дагъистаналъе. Гьеб жо жавгьар буго, жинда жо бащалъулареб. Гьелъул гьанжер гьел, гьеб жо гӀелму буго, батӀинаб гӀелму. Загьирияб ман гьадинаб бихьулеб жо гьелъул дагьаб букӀуна. Гьеб буго батӀинаб гӀелму. Гьеб батӀинаб гӀелму жо тасдикъ гьабизе кканани, мисалалъе, дуда бихьизе бихьичӀев чияс гьацӀул тӀагӀам гьадинаб букӀунан, гьадинаб абун бицун бичӀчӀизе рес буги. Дуда гьоцӀо бихьун гьечӀони, кванан гьечӀонани. Гьеле гьединаб жо буго гъобги, гъоб тӀарикъаталъул, жанниги лъугьун гъолъул тӀагӀам лъарав чиясда гӀадин гъоб лъаларо. Гьел лъаларел чагӀаз цинги инкаралги гьарула гьелде, гьел гьарулел чагӀи камичӀо кидаго. Цинги дида кколаха гьаб нилъер Дагъистанго гьеб жакъад балаймун бусурбабилан рукӀарал гӀемерал бакӀазухъ. Щиб хутӀун буго дубайли? Нилъер ани балараб махалъ, дун хӀежалде унеб махалъ чанго бакӀалде щванаха. Гьабулел чагӀаз гьабулеб дин гьаниб къапӀураб буго, лъикӀаб буго, бацӀцӀадаб буго. Гьабулел чагӀаз, гьабулел чагӀаз гуроха. Цинги цоги-цоги бусурбабазул хӀукуматалда бугелдасаги цинги цӀакъ гьадинаб бацӀцӀадаб буго гьаниб. Гьеб жо цинги гьел кӀудиял чагӀазул баракат бугилан ккола. РакӀчӀараб буго гьеб букӀиналда. Гьеб гуреги, гьаб питна-кьалдасан доб Чачаналда тӀаде кӀанцӀараб маха битӀахъ ккол къотӀун букӀан дир. Щайин абунани, гӀадамазул хьвади-чӀвадиги расги лъикӀаб гьечӀин, Аллагьас цинги гьеб гӀадлу гьабизе батӀаго бегьулареб хӀалда хьвади-чӀвадиги гьечӀин, гьанже гьаб жо цо щинаб гьалъ квешаб гьармар гьабилахъаниб ккун букӀана. Гьеб жо гьал чанго бакӀалда гьабураб хӀалтӀи буго дол чагӀазул, чанго бакӀалда. Гьадаб Дагъистаналде кӀанцӀараб мах гьадин дол чагӀи дуниялалъго хӀакъир гьаричӀо дол чагӀи. Дагъистаналде кӀанцӀараб махалъ, доб маха какана дол дуниялалъго. Гьеб жо дида ккола кӀудиял чагӀазул баракатилан. Гъозул баракатал цӀуни хутӀана нилъер. Хабал агьлу. Гьорол сасалъухъе соролеб бакъан, цоцахъе щапулел пашманал тӀугьдул. ТӀуфун къарал гохӀал къадарнир занал, заназул рохь гӀураб хваразул агьлу. Гьелъул хӀисаб гьабун, хӀалхьуда цояв, цере квералги ккун дугӀа гьабулев. Дагьалго церехун цадахъ рукӀарал ракӀ жубарал чамав тӀепаравилан. Цон гьалги рукӀарал жакъа нилъ гӀадин, метер нилъги ккелел жакъа гьал гӀадин. Гьелъул хӀисаб гьабун, хӀал жиндир хисун, Халикъасде ракӀалъ кӀалъай гьабулев. Гьале инсул эмен, гьесул ракьул гохӀ. РакьандегӀан цоги гӀагарасул хоб. Хириязул цӀарал цӀадаца чурун, чамав гьанив арав абадиялъго. Арал щибги босун, мусрудалъ жемун, жавгьаргин якъутги тӀад бекьичӀого, бокьарас тӀутӀуйин, тӀолабгоги тун, тараб хӀисабалъе хӀалкӀварабщинаб. Гьавураб квинги тун, кодоб щибги кьун, ракьалде витӀарав диналъул вацаз. Дуниял гӀуцӀулаго цӀоб тун нахъ тараб, цӀунеян лъихъ тараб хирияв гьудул. Хал гьабун вуго дун, дида цереса цо-цоккун рукъарал, ракъварал рукьби. Гьезул тадбир бахъун нахъе хутӀарал хъизан гъаримазул зигати ухьти. Цинги цере руго тезе бегьулеб, течӀого илбисгун гьудуллъи ккурал. Гьезул бугеб бакъан къаникье индал, унго гьечӀеб пайда гьезул чӀараб къо. Гьанир нилъецаго батӀа-батӀаго тӀутӀун рикьулеб куц нилъер, чиярин, Чурун росонирлъун лъугӀараб мехалъ, лъилазул мунилан гьикъулищ дуда? Къуват гӀолищ, гьалмагъ, къоно гьанкӀизе, кӀолищ ришват кьезе, кьурун бахъизе, сихӀирлъи хӀалтӀулищ, хӀалихьат лъалищ, щиб доба батулеб, бицун рагӀичӀищ? Аллагь, гьаб ракьгин хӀуралъ чохьонир гӀадин, чурун рахчун риччай нижер мунагьал. Гьикъун толеб къоялъ къварид течӀого, террор чӀезе, Аллагь, гӀазабазукьа. Жакъа щиб абизе бокьилаан дуе нилъер Дагъистаналъе гьаризе, абизе, Дагъистаналъе, Дагъистаналъул халкъалъе? Валлагь, МухӀаммад, дица гъоркье абичӀищха дуда, гьаб Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалде шукруги гьабун, гьаб цинги дол имамзабасан нилъер гьаниб кутакалда лъикӀ сукӀун, дин бацӀцӀадги гьабун сукӀун буго. Гьал алжан бакьлъи батагин Шамил имамасул, Гъази МухӀаммад имамасул чагӀазул, гьадаз сукӀараб дин хисизе биччачӀого, гьалдаги цолъун, цере рукӀарал гӀадин, Аллагьасе тӀагӀатги гьабун, гьаб цинги чӀвай-хвейги тун берцинго рукӀине бокьилаанха дие гьел гӀадамал. Кьураб боцӀиги гӀунха, гӀарцу гӀоло чиги чӀвачӀогон. Гьадаб гӀорцӀизегӀан квине квин щолареб. Цинги тӀад ван черх бахъани ретӀел щолеб заманалъги чияс цинги гӀарцуе гӀоло, кване гӀоло чи чӀвачӀо доб махалъ. Жакъа гьадин гӀорцӀараб махалъ, цинги рагӀулеб буго чанги гьедина, цинги гьуду гьалу, боцӀуе гӀоло чи чӀвалел рагӀулеб буго. Гьеб жо тӀасан ккеб буго, гьеб жо абе гьечӀищха, къварилъи хӀехьолел кигӀанго деб бугониги, гӀатӀилъи хӀехьезе кӀоларин абун. Гьеб хӀехьезе кӀоларго руго гьала, хӀехьезе кӀолчӀи тӀаса босулха Аллагьас гьаб. Гъодин мусиладин хӀинкъиги буго. Кида цо къайдалъ Аллагьас кидин гӀадамал течӀелъул. Дие бокьилаанха гьав Аллагьас нигӀматги лъазе бичӀчӀизе, гъолъе шукруги гьабизе, цинги Аллагьас малъухъе хьвадизе. ВачӀарабго гӀадин инеги лъайин, лъикӀаб аби буго умумуз тараб. Аралъуса вуссун сапар лъугӀараб, лъикӀабин рикӀкӀунин дида батараб. Тела нахъе гьобо, хенараб гӀемер, халкъалъухъе кьезе гӀедегӀила дун. ГӀалимасул сухъмахъ свералабазул сагӀтица бицине бихьарабщинаб. Инав вачӀаравго чӀахӀ тӀупун ккараб, чӀедераб нухдаса нахъвуссинчӀого. Хиялалъ паркъила къелебе сафар, къарнуялъе тела гьаб гьитӀинаб лъалкӀ.